सर्वे द्रष्टुं शक्नुवन्ति इति मन्ये। आम् महोदय। मङ्गलं कृत्वा अद्यतनवर्गस्य प्रारम्भं कुर्मः। या कुन्देन्दुतुषारहारधवला या शुभ्रवस्त्रावृता या वीणावरदण्डमण्डितकरा या श्वेतपद्मासना या ब्रह्माच्युतशङ्करप्रभृतिभिर्देवैः सदा वन्दिता सा मां पातु सरस्वती भगवती शेषजाड्यापहा। शुक्लां ब्रह्मविचारसारपरमाम् आद्या जगद्व्यापिनीं वीणापुस्तकधारिणीम् अभयदां जड्यान्धकारापहाम्। हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थितां वन्दे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदाम्। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। सर्वेषाम् आगतानां पुनः स्वागतं करोमि। नमो नमः। नमो नमः। ये जनाः स्वेषां वीडियो उद्घाटयितुं शक्नुवन्ति तेषां कृते मम प्रार्थना यत् उद्घाटयन्तु कृपया। गतवर्गे अस्माभिः पुनरावर्तनं कृतम्। तस्मात् यत् मार्च् मासे यत् अस्माभिः पठितं 15 व्याकरणवर्गाः संज्ञाः तथा सत्त्वादिकार्याणि तथा इत्संज्ञाः एते अस्माभिः अधीतम्। तस्य किञ्चित् पुनरावर्तनम् अस्माभिः गतवर्गे कृतम्। गतवर्गे पाठितानां बिन्दुषु यत् किमपि न अवगन्तुं शक्नुवन्ति ते प्रश्नान् कर्तुं शक्नुवन्ति। कदाचित् मनसि न आगच्छति, केनपि पृष्टं यत् अहं बहु त्वरया गतवान् अनेन महोदय आत्मनेपदी च परस्मैपदी च एतत् प्रक्रिया अहं ज्ञातुम् इच्छामि। तत् मया कृते किञ्चित् अस्पष्टमस्ति। अस्तु, अहम् आगमिष्यामि, चिन्ता मास्तु। तर्हि धातुः प्रकृतिः द्विधा भिद्यते तथा पदम् अपि द्विविधं भवति, सुबन्तं तिङन्तं च। प्रकृति अपि द्विधा भवति, प्रातिपदिकं तथा धातुः। पाणिनिना 5 पुस्तकानि अथवा ग्रन्थाः रचिताः। अष्टाध्यायी सूत्रपाठः, धातुपाठः, गणपाठः, लिंगानुशासनं तथा पाणिनीय शिक्षा। एतेषां सर्वेषां ज्ञानम् आवश्यकम्। केवलम् अष्टाध्याय्याः ज्ञानम् अस्ति चेत् अहं वैयाकरणः इति मनसि न आगच्छेत्। केन कारणेन इति चेत् सर्वे ग्रन्थाः उपरि अन्येषां ग्रन्थानाम् उपरि तस्य समानता अस्ति। किमिति चेत् पाणिनिसूत्रपाठे यथा अष्टाध्यायी सूत्रपाठे यदा धातूनां नामानि दीयन्ते ते सर्वे धातवः धातुपाठे उपलभ्यते। पुनश्च अन्तर्गणाः उक्ताः, गणाः उक्ताः, ते शब्दानां गणः अपि उक्तः। यदा सर्वादि सर्वनामानि, सर्वादि इति गण अस्ति गणपाठे, तेषु अंतर्भूताः ये शब्दाः सन्ति
ते सर्वे सर्वनाम इति संज्ञा प्राप्नुवन्ति। सर्वादि सर्वनामानि अभय भय दतर दतर एते कदाचित् नामानि सन्ति। पुनः यदा यदा शब्दः अस्ति, कोऽपि पदम् अस्ति, एक निमिषं, तस्य लिङ्गः कः भवेत्? स्त्रीलिङ्ग वा पुल्लिङ्ग वा नपुंसको वा? एतेषां संज्ञा लिङ्गानुशासनम् इति पुस्तके इति ग्रन्थे दत्तमस्ति। पाणिनीयशिक्षा वर्णानाम् उच्चारणं कथं भवेत्, कथं कर्तव्यं, कुत्र तेषाम् उद्गमस्थानः भवति। अस्माकं कण्ठः, यथा वयं वदामः अकुह विसर्जनीयानां कण्ठः, इचुयशाणां तालु, ऋटोरक्षाणां मूर्धा, ये सर्वे सूत्राणि पाणिनीयशिक्षा इति ग्रन्थे अस्ति। हाँ, इदानीं प्रश्नः अस्ति वा केवूर् महोदय? लिङ्गानुशासनम् इति ग्रन्थ अमरकोशस्य रचयिता हाँ, या? अस्ति। न अमरकोशः अपि अस्ति, परन्तु पाणिनिना अपि रचितम्। Okay. Panini also had written the same, and Amarkosha was written by Amar Singh. He also done the same. But this is also famous. This is also famous. Both of us basically does the same thing. Is Panini senior to Amara? Yeah. Pratham Pratham Panini Rachita, then Amar Singh. Dhanyavad. So, as I was saying, ये धातवः द्विसहस्र आहत्य धातवः सन्ति पाणिनि धातुपाठे पाठे। ते धातवः दशसु गणेषु विभक्ताः सन्ति। दशसु गणेषु, they are divided into 10 ganas. And why I say 10 ganas? But because they are only used in the sarva dhatuk prakriya, lat, lot, lang and vidhiling lakareshu एव एतेषां प्रयोगः भवति। गण विकरण। Why I am saying that it is 10 ganas? It is only applicable in the 4 lakaras only: lat, lot, vidhiling and lang. 2 tit lakara and 2 nit lakaras. सर्वे जानन्ति खलु टित् and गित्? वा पुनः प्रश्न वक्तव्यं भवति। टित् लकारः ङित् लकारः के? तकारस्य न भवति ते तथा च यकार पचक कः गगङ्ग ङित् संज्ञा तस्य भवति। तर्हि एका कारिका अस्ति वादद्यादि जुहोत्यादिर् दिवादिः स्वादिरेव च तुदादिश्च रुधादिश्च तनुक्र्यादि चुरादयः. So these are 10 ganas. It has to be spoken exactly in the same way because it has been referred to as the same formation. We cannot change the 10th gana to be a bhavadi gana and first gana as a tudadi gana. We cannot change that. Oh. Vadadibhya adadibhya, Bhadadyadi, Bhavadi, Adadi, Juhotyadi, Divadi, Swadi gana. Tudadishcha, Rudhadishcha, Tanu, Krayadi, Churadayaha. So 10 ganas. वदतु महोदय स्क्रीन् किञ्चित् बृहत् करोतु। न दृश्यते मया। न दृश्यते। किञ्चित् बृहत्। अधुनापि इतोपि इदानीं सम्यक्। अस्तु अस्तु महोदय, सम्यक्। तो वादद्यादि जुहोत्यादिर् दिवादि स्वादिरेव च तुदादिश्च रुधादिश्च तनुक्र्यादि चुरादयः. So if you take it like a shloka or a karika, it will be very easier for you to remember the thing. That is why our Vyakarnas have coined different types of shlokas or karikas so that we can remember. It will be easier for us to remember.
वादद्यादि जुहोत्यादिर् दिवादि स्वादिरेव च रुदादिश्च रुधादिश्च तनु क्रियादि चुरादयः। गीता महोदय प्रश्नः। नमस्ते महोदय। स्वागतम्। कृपया वीडियो उद्घाटयतु। न शक्नोमि महोदय, इदानीं मम शरीरं अस्तु, सम्यक् नास्ति। अस्तु, अतः चिन्ता मास्तु, वदतु। महोदय, अहम् इदानीं परिचयक छात्रा अस्मि महोदय। किं वर्गः इति न जानामि महोदय। अयं वर्गः पाणिनि अष्टाध्याय्याः वर्गः अस्ति। मा बिभेत् इति अहं वक्तुम् इच्छामि। भयस्य कारणं किमपि नास्ति। So what you are learning is basically we are going deeper and deeper into the grammar portion. क्षम्यतां महोदय, अहम् आङ्ग्लभाषा न जानामि। अस्तु, संस्कृतेन वक्ष्यामि। अस्तु, यदा भवती पठन्ती अस्ति इदानीं सः केवलं रेडिमेड ऑब्जेक्ट इति तेन किञ्चित् पूर्वमेव रचितं। यदा लता गच्छति इति लता शब्दः अपि अस्ति, गच्छति इति शब्दः अपि अस्ति। पुनः पदद्वयं, तो वी कॉल इट एज अ पदद्वयं, यतोहि सुप् प्रत्ययस्य तथा तिङ् प्रत्ययस्य योजनं कृत्वा पदस्य निर्माणम् अभवत्। सो गच्छति इति पदम् इति भवती प्राप्तवती, पुस्तके लिखितमस्ति। परन्तु गच्छति कुतः आगच्छति? गम् इति धातु अस्ति, तेन सह प्रत्ययः भवति। गम् इति तस्य धात्वादेशः भवति। तस्य का प्रक्रिया एतस्य विषये अयं वर्गः प्रचलति। वर्गाः प्रचलिष्यन्ति अपि। शनैः शनैः वयं चतुर्षु लकारेषु लट् लोट् लङ् विधिलिङ् आहत्य 2,000 धातूनां रूपाणां निर्माणं कर्तुं शक्नुमः। तस्मिन् मनसि किञ्चित् प्रत्ययानाम् एव कण्ठस्थीकर्तुं करणीयम्, अन्यत् किमपि नास्ति। यदि भयं मास्तु, किञ्चिदपि न अवगच्छन्ति चेत् केवलं शृणोतु, श्रवणसंस्कार अपि भविष्यति। अस्तु महोदय, धन्यवादः। So all dhatus are divided into 10 ganas, as I have told you: Dvadi, Adadi, Juhotyadi, Divadi, Swadi, Tudadi, Rudhadi, Tanadi, Kriyadi, and Churadi. And all ganas have a sign, individual sign, which is applicable only in case of a sarvadhatuk lakaras. What are sarvadhatuk lakaras? 4 lakaras are sarvadhatuk lakaras. Can anyone tell me 4 lakaras which are sarvadhatuk? Lat, lot, vidiling, lang. Lat, lot, vidiling, and lang. These 4 lakaras are called sarvadhatuk lakaras. Okay? Mahodaya, one doubt, Mahodaya. 10 ganas are there. For first gana, having shap pratyaya, lashakva tadite, and halantyam iti sutrena a iti tishtati. In one gana, akaram eva vikarna pratyaya asti. अकार विकरण नास्ति इति टङ्कण दोषः आसीत्। श इति आसीत्, श इति आसीत्, शकारस्य संज्ञा भूत्वा अ भवति। Okay, but in screen मध्ये, okay, न टङ्कण दोषः आसीत्, केनचित् अपि मया दर्शितम्। अहं मया तत्र कृतवान् इति परिवर्तनं कृतवान्। अस्तु महोदय। So all these 10 ganas have these signals or the signs which are called vikarana pratyayas. These are nothing but their individuality sign, that they are belong to these ganas, and this happen only in case of sarvadhatuk prakriya. What are sarvadhatuk prakriya?
What is Sarvadhatuk Pratyaya? Can anyone tell me? I have told you often. The Sutram. किञ्चित् Tingshit Sarvadhatukam. किञ्चित् सार्वधातुकम् Tingshit सर्वनाम Sarvadhatukam. प्रणव सर्वादि नहीं. तिंग So, तिंग प्रत्यय उपयुज्य अस्ति तत्र तिंग हाँ. सार्वधातुक पठति यति लङ् लकार अस्ति तिंग हाँ. प्लस जी सिप्थस् ति आरंभ अंग इत्यादि प्रत्यय उपयुज्य धातु अपि भवति तिंग सार्वधातुकः केवलम तिंग न तिंग शित सार्वधातुकम. तिंशित सार्वधातुक शित प्रत्ययः ये शकारस्य इत्युक्ते तालव्य शकारस्य इत्संज्ञा भवति. ते ये प्रत्ययाः सन्ति यथा शप श्यन् शानच् शत्रु एते सर्वे प्रत्ययाः शित प्रत्ययाः सन्ति. एंड तिंग एंड शित प्रत्ययाः सार्वधातुक संज्ञा प्राप्नुवन्ति. This is just a name or a group. It's nothing related to Sarvadhatu. Only those pratyayas are attached to the dhatus, and that is why the word dhatu are there. Okay, Sarvadhatuk and Ardhadhatuk. These pratyayas are supposed to be attached to dhatus and dhatus only, not to Pratipadik. So we cannot use Rama plus Tiptaji. We cannot use that. Okay. So we will see that. किमपि अर्थः नास्ति न, किं? विशेषः अर्थः नास्ति. सार्वधातु न सार्वधातुक अर्थ नास्ति, वयं केवलं ग्रुप् अस्ति सार्वधातुक अर्धधातुकं. ये धातवः अस्तु. ये प्रत्ययः तिङ् सन्ति अथवा षित् सन्ति ते सार्वधातुक संज्ञा प्राप्नुवन्ति. इदानीं पाणिनिना किम् उक्तम्? आर्धधातुकः शेषः. आर्धधातुकं शेषः. ये प्रत्ययः षित् नास्ति ते आर्धधातुक प्रत्ययः. परन्तु किञ्चिदपि एकः अपवादः अस्ति. तिङ् प्रत्ययः सर्वे सार्वधातुकः इति पाणिनिना उक्तम्. परन्तु इदानीं सः वदति लिङ्गाशिषि एंड लिट् च. एते सूत्राभ्यां पाणिनि उक्तवान् यत् आशीर्लिङ् लकाराणां तिङ् प्रत्यय लकारस्य तिङ् प्रत्ययः तथा लिट् लकारस्य तिङ् प्रत्ययः अपि आर्धधातुकः भवन्ति. So what are ardhadhatuk pratyayas? The ting pratyayas of Ashirling lakar and lit lakar are ardhadhatuk lakar. And shit vihaya ye pratyayah santi ye sarve ardhadhatukah santi. यथा kta ktavatu tavyat aniyar tumun tva इति सर्वे आर्धधातुक सन्ति. एतावत् पर्यन्तं कापि शङ्का अस्ति वा? So these two are exceptions, Mahodaya, ling and lit. Yes, linga ashirling and lit lakara ये तिङ् प्रत्ययाः सन्ति ते आर्धधातुक संज्ञा प्राप्नुवन्ति. So all apart from these two lakaras, all balance 8 lakaras will have a sarvadhatuk sanjna. Okay. Now we'll go to the vikarana pratyayas. Okay. Gana vikarana is nothing but a sign or a symbol of the particular gana. Vadi ganasya prathama dhatu asti bhu dhatu bhu sattayam iti artha. Vikarana pratyaya Paninina na uktam. Panini has not said the vikarana pratyaya for two ganas, which is Vadi gana and Churadi gana. But when we are using a sentence in the kartari vachya, karta rupena, then he has given one default sutram called kartari shap. So yatra yatra Paninina kimapi na uktam vikarana vishaye tatra tatra kartari shap ityasya prayogena shap pratyayah vidiyate. For Vadigana and Churadigana, he has not involved any
pratyaya, vikran pratyaya. He has said adadibhya shap luk, then juhotyadi shap shlu, divadibhya shan, then swadibhya shnu, udadibhya sha, kriyadibhya shna, and but he has not given for two ganas called Vadigana and Churadigana. So by using Kartari Shap as a default, we will have two separate pratyay called Shap for Vadigana and Churadigana. स्वादी तस्मिन् न Vadi, दत्तम्। Vadi and Churadi, 10th gana. First and Vadi. 10th gana. So now we will be talking about the number of ganas. If I say fourth gana, it will be a Divadi gana. Third gana will be Jhotyadi gana. 10th gana will be Churadi gana. Right. So keep this in mind. Keep do this abhyasa. So there are, I've taken this Antar gana last week. Right. Each ganas has subset of dhatus. Subset. It is nothing but a subset. Now, in Bhavadi Gana, there are approximately 1,000 dhatus are there. But they are also subdivided into subgroups. It's like Ghatadi, Jwaladi, Dyutyadi, Phanadi, Yajadi, Vrutadi, Sivadi, etc. So, where are these referred to? These are referred to in the Sutra Path. Vachi Swapi Yajadi Nam iti tatra samprasanya bhavati. We'll come to it. So Adadi, Adabhakshane, how the name is made is based on the first dhatu in that gana. So Vadi, Bhu, Sattaya is the first dhatu. Adadi, Adabhakshane iti first dhatu. Atra Shap iti vidhiyate. Parantu Adiprabhutibhya Shap iti sutrena tasya luk bhavati. Basically, luk is nothing but a lopa. But there is a different name given by Pani to identify this is something different than the standard lopaha. Again, in the Juhotyadigana, let me finish, then you come to question. Let me first finish this. Then if you have any question in mind, then you please ask. Okay. Juhotyadigana, who prathama dhatu, who dana danayoho. Juhoti, it's the first dhatu rupam. So there also it has been said shapa, but shlu. This is shlu is nothing but a lopaha. So in the lopaha has been told by 4 ways in a Sutrapatha: lopaha, shlu, lup, and lupa. 4 types. All have different meanings at that point. For example, when he says shlu, he gives a sutram of dvit, shlau. All dhatus having a shlu vikarana pratyaya will have a dvitvam, or doubling of the dhatus, like dadati, dadhati, juhoti, jahati. Will have a dvitvam. Swadi gana, swadibhya shnu, shrui abhishave. So shnu iti vikran pratyaya. Here I have mentioned all these ganas, divadi, gane, ushadi, radhadi, shamadi, swadi. This swadi is different from the swadi main gana. In the tudadibhya sha. So it is sha here. After its sangya, it will be a. So kiradi, kutadi, tumphadi, muchadi. Tanadi gana, first dhatu will be tanu vistare. Then u is the vikran pratyaya. Tanotyadihi is 10, only 10 dhatu. So tanotyadi is the antargana. Karyadi, do kriya dravya vinimaye, krinati. It has a shna, is a vikran pratyaya. Churadi, churastaye.
Prastaye will be the first dhatu. It has been given two pratyaya. First is a nich pratyaya, and another by default which comes as shap pratyaya. So there are approximately 509 dhatus are there, and approximately 8 to 9 antarganas. Akusmyaha, Agaviryaha, Adhushyaha, Kanyadihi, Nyapadihi, Tujadihi, Vijadihi. So why he has given this antarganas? So he wanted to say something different karyas for particular gana, for particular set of dhatus only. Kashita भिन्नः कार्यं वर्तते. केवलं एतेषु धातुषु एव भिन्नं कार्यं वर्तते. अनेन अंतर्गणाः रचिताः. यदा सूत्रपाठे अस्ति वचिस्वपि यजादीनां किति इति सूत्रं, तत्र यजादि धात् अंतर्गणे ये धातवः सन्ति, तथा वचिस्वपि अस्ति वच्, तस्य संप्रसारणं भवति. किं नाम संप्रसारणम्? अस्माभिः पठितं पूर्वं खलु. कोऽपि वदति वा? Eco संप्रसारणं energy, Reverse, opposite to reverse eco of eco energy. energy. Yan becomes ik. Yana becomes ik. So it is not eco energy, but samprasarancha. So yana will become ik. Here when we are switching vachi, here when you are seeing va, it will become uchyate. Okay. So it will be vakara will be converted to ukara, ekara, or ikara will be converted to yakara. Accordingly, yakara to ekara. Then ghatadayo mitaha. So this is ghatadi gana, gnapadi gana. Then there is a sutra called mitam hrasvaha. So ghatadayo mitaha, gnapadayo mitaha. So there is a, when we are doing itsanya, we say the dhatu having makarasya itsanya are called mit. Yesham धातुषु अथवा शब्देषु प्रत्ययेषु मकारस्य इत्संज्ञा भवति. ते शब्दाः अथवा धातवः यत्किमपि भवेत् मित् भवन्ति. परन्तु अस्मिन् पाठितेषु गणेषु मकारस्य इत्संज्ञा नास्ति. तथा गम नम रम वम अस्माभिः पूर्वं पठितं खलु. यदा वयं सन्नन्तम् अस्माभिः अधीतं, तथा ऋजन्तानाम् अभ्यासम् अस्माभिः कृतम्. So mitam hrasvah, it is not gam, is called mita dhatu. It will have an upada as a hrasva. It is not, it is always as gamayati, not gamayati. Because pathati becomes pathayati, but gamati, gacchati, it becomes not gamayati, but gamayati. Because it is mitam hrasvah, mit dhatu asti. धातोः उपधायां वर्तमान स्वरः ह्रस्व भवति. So similarly, पादीनां ह्रस्वः, आदीनां स्वराणां ह्रस्वो भवति. शे मुचादीनां, मुचादि अंतर्गणे ये धातवः सन्ति, श विकर्ण प्रत्यये परे नुमागम भवति. ओके. श विकर्ण प्रत्ययः कुत्र अस्ति? कोऽपि वक्तुं शक्नोति वा? इदानीमेव भवादिगण अच्छा शप श, केवलं श श प्रत्यय. श श वाति प्रथम आदि शप Second one. What is सेकंड अदादि शपलुक, Adadi? अदादि शपलुक, जुहोत्यादि शपश्लु, दिवादिभ्य शन, Shan. Shnu. स्वादिभ्य श्नु, Shnu. then Tudadi sha. तुदादिभ्य श, शः. तुदादि गणस्य शः. So that is how you remember it. तुदादिभ्य शः. रुधादिभ्य श्नम, क्रियादिभ्य श्ना, and then चुरा क्रियादि, तनु क्रियादि, तनादिभ्य उ, क्रियादिभ्य and क्रियादिभ्य श्ना, and चुरादिभ्य अनिच.
So when I am saying that muchadi ये अंतर्गणः अस्ति श विकरण प्रत्यय परे तेषां नुमागम भवति। सामान्य रूप में हम लोग क्या पढ़े थे कि जो इदित धातु है उसमें नुमागम होता है, मालूम है? इदितो नुम धातु हो, या भूल गए सब? वाणीश्री भगिनी बॉम्ब इदितो नुम धातु हो नुमागम भवति खलु। यदा इदिता धातु सन्ति, यद् वद धातु अस्ति, वद ओरिजिनल इज वदी. Vadi is a original name. When we do a it sanya of anunasik ikara, so it will be nakarasya agama bhavati. Vanda iti rupam bhavati. So if you have not gone through the previous videos, please go through them. Okay. It will be difficult for you, not for me, to कंप hold धातु of. अपि सेम महोदय। Similar. Kapi is kanpa basically, and when numagam will be a kanpa, and then it will be changed to kampa because of the following letter pavarga. So what we have learned last time, chaturvidaha pratyayah dhatubhyah vidhiyante. Sanadi pratyayah, vikarana pratyayah, krut pratyayah, तथा ting pratyayah. 4 types of pratyayas are attached to dhatu. Sanadi pratyayah, vikarana pratyayah, ting pratyayah, and krut pratyayah. By usage of vikarana pratyaya and ting pratyaya, we get tiganta padam, tigantam. By adding a sanadi pratyaya, we'll get a new dhatu, like nich, like sun. Right? Patha plus nich is called pathi. Pathi will be a new dhatu. Similarly, patha plus san pi patisha is a new dhatu. We have pi patishati. So pi patisha is a new dhatu. When we are reading dhatu plus krut pratyaya, we'll get a pratipadikam. It will have all 7 into 3 vibhakti pratyayas, sup pratyayas. Okay. Ramu kridayam धातु अस्ति, तेन सह खञ् प्रत्ययस्य योजनेन राम इति शब्दः भवति। राम इति प्रातिपदिकम्, तेन सह 21 सुप्रत्ययानां योजनेन रामः, रामौ, रामाः इतानि रूपाणि वयं प्राप्नुमः। एतावत्पर्यन्तम् अवगतं वा? महोदय। So we have understood that these are pratyayas are attached to dhatus. Will you, if I add, so if I speak in Hindi or English, will it be comfortable to you? Or Sanskrit? No problem, sir. Any language. संस्कृते एव अपि अवगतम्। न, अहं जानामि, परन्तु मम कृते अपि सारल्य भवति यत् पुनः यदा वक्तुं विवरणं दातुम् इच्छामि, इंग्लिश संस्कृतेनैव मया वक्तव्यं चेत् सम्यक् रीत्या वक्तुं न शक्नोमि। अहम् अपि छात्रः एव। तर्हि ये प्रत्ययाः, ये चतुर्विधः प्रत्ययाः सन्ति, ते पुनः द्वितः भिद्यन्ते प्रक्रियानुसारेण। So there are 2 types of prakriyas going on, which is, I have told you, sarvadhatuk and ardhadhatuk. And that is why we have divided the pratyayas into 2 parts. So ting pratyayas and shit pratyayas are sarvadhatu pratyayas. Okay. So, and shit ting pratyayas like tiptaji. Can anyone tell me the ting pratyayas? Original form. I will tell, sir. I am B. Subbarao. Please go ahead. Tiptas ji, siptas ta, mipvasmas, ta atam ja, ta satam dvam, it vahi mahing. Uttama. So you have to remember these pratyayas and whatever pratyayas I am giving you today, for the 4 sarvadhatuk lakaras, you need to remember, at least read for 5 minutes a day. You will remember it. Okay.
Like in the lat lakara tita anti sita tha ni vahamaha te ite ante se ite dve e bahemahe. So this will type of pratyaya you should have. So it will be easier for you to make the prakriya. You don't have to look the pratyaya thing. So sarvadhatuk pratyaya tingshit sarvadhatukam. Ting pratyaya तथा षित् प्रत्ययः सार्वधातुक संज्ञा प्राप्नुवन्ति. आहत्य 33 प्रत्ययानां सार्वधातुक संज्ञा भवति. आर्धधातुक प्रत्ययः आर्धधातुकं शेषः. यक् त त्वा कवतु णिच् सन् एते प्रत्यादयः प्रत्ययः. लिट् प्रत्यय लिट् लकारस्य तिङ् प्रत्ययः आशीर्लिङ् लकारस्य तिङ् प्रत्ययः अपि आर्धधातुक भवन्ति. So what we have learned is the ting pratyayas, which are also known as lakara pratyayas. Yato hi te lakarasya sthane agachanti. Ada vayam kartari vachye प्रयोक्तुम् इच्छामः तर्हि अस्माभिः प्रथमं किं कर्तव्यं? गम इति कश्चित् धातुः स्वीकुर्मः तर्हि गम प्लस लट् इति अस्माभिः आदौ लेखितव्यम् अथवा लिखितव्यम्. Can anyone tell me what is a lat lakara? Where we are using a lat lakara? Vartamane kale. What do you mean by vartaman kala? Now whatever it is going on. No. Like to know. No, it is यः not. यः चलन् कालः अस्ति. It is not Going today. to. क्रिया There is आरम्भ nothing. अस्ति, क्रिया आरम्भ अस्ति, किन्तु समाप्तः न जातः. उत्तमम्. तत्र क्रियायाः वर्तमान कृते क्रियायाः कदाचित् एकमास पूर्वारब्धा पुनः, परन्तु एतावत् पर्यन्तं तस्याः समाप्तिः न भवति. यथा भवन्तः यदा गृहस्य निर्माणं कुर्वन्ति कदाचित् 6 मासाः भवन्ति, कदाचित् 1 वर्ष भवति. तस्मिन् समये यदि कोऽपि भवन्तं पृच्छति यत् निर्माणकार्यं समाप्तं वा, न, इदानीमपि प्रचलति. तस्मिन् 6 मासात् अनन्तरमपि इदानीमपि प्रचलति. सो क्रियायाः आरम्भः जातः, परन्तु एतावत् पर्यन्तं समाप्तिः न भवति. So if you have started constructing a house in say month of January and someone asks you what is the position, etavat api chalati, you cannot use a lang lakar because kriya has not been completed. Please keep this in mind. It has nothing related to today. There is the kriyayaha vartaman kalah. Kriyayaha samapti abhavat va kriya idanim api prachalati. Okay, today, tomorrow is different. Adyatana, anadyatana, we will come after later on. We will learn about the lakara. Kutra lat lakarasya prayoga bhavati, kutra lang lakarasya bhavati, kutra lung lakarasya, kutra lit lakarasya bhavati. Vyakarana drishtya asmabhi kartavyam. So then there will be a anadyatana lang, adyatana lang, adyatana bhutkalaha. Accordingly, we will have to use the lakara pratyaya. What we are using is for our own ease of usage. Or even if it is we have eaten something in the morning, we say aham akhadam. We will write this, right? Aham ata balakah agachat in the morning, but it is not there. Lang lakara is anadyatana lakara bhutkalaha. Anadyatana. It is not for today. Anadyatana. And for the adyatana in the morning, you have to use a lung lakara. Akarshit. He did it. Karot nahi. Akarshit. So, accordingly, but we are generally not using this. We will find this prayoga basically in the अस्माकं साहित्ये अथवा नाट्यशास्त्रे. यथा लिट् लकारस्य प्रयोगः परोक्ष यदा भवति, मया किमपि न दृष्टं, मम मातुः अथवा माता पितरौ विवाहः मया न दृष्टं,
तर्हि तस्मिन् समये अहं लिट् लकारस्य प्रयोगः कर्तुं शक्नोमि। एवं नास्ति यत् 5,000 पूर्वे यत् किमपि जातं तस्मिन् समये एव अहं लिट् लकारस्य प्रयोगं करोमि इति न। यत् किमपि मया न दृष्टं भूतकाले अभवत् तस्मिन् समये लुङ्लकारस्य अथवा लङ्लकारस्य अथवा परोक्षे अस्ति चेत् लिट् लकारस्य उपयोगः भवति। So long back means we are using lit lakara Mahodaya. No. Ah. This is wrong. That is what I've told. It is not that 1,000 years before or 10,000 years before. No, which has not happened in front of our eyes. Or we have not seen that happening, whether by TV or any by thing. We have not seen that happening. For example, our parents' wedding or our grandparents' wedding, we have not seen by our eyes. So we can use lit lakar for that. It is maybe 50 years ago, maybe 60 years ago. So it is not that far, but it is parokshe. Parokshe lit. Lang anadyatane lang. And right from 1 minute before to all the general lakara will be, bhutkal will be lung lakar. 1 minute before to the 1,000 years before, you can use lung lakar. Like a history, Mahodaya. You can use lung lakar for anything. You can use But it in for practical, whatever. we are not using that We are form, using Mahodaya. only 4 lakaras Yeah. because Mhm. just to make it easier for us, to Sanskrit Bhasha to become more practical and approachable. For example, I'll give you the lit lakar also. Bhavishyat kal is also two types. One is a anadyatana and one is anadyatana. Right? I'll be doing something in the evening is also a bhavishya kala. And I'll be doing something after 10 years is also a bhavishya kala. So when I'm using in a adyatana bhavishyat kala, I have to use a lit lakar, L-R-I-T, lit lakar. And I'm sure that I will nothing be doing today. It will be always be anadyatana. It will be lut lakar. Ham gantasmi. Shwaha ham gantasmi. Shwaha vargaha bhavita. It will be shwaha. I am specifically mentioned that is not happening today. It will be happening tomorrow or tomorrow onwards. Any can. Agami. But we can use Bhavishyati, that also we can use, Mahodaya. Generally, we are, see, that is what we are doing because we are not been got proper usage of the lakaras. Just that if you are using 10 lakaras, so we'll get afraid and we'll start renouncing the sentence, renouncing the language. It's too difficult for us to understand all the rupas. So 4 lakaras generally we use. Lang lakara for past tense, lit lakara for future tense. That's all. Mahodaya, for lung lakara, can you give an example like Paraprokshakali, like a Ramayana period? It happened. Katham Uktavyam. Abhavishyat. That's what he's telling. Prayaha, we are using it like that. But that's not the way to be used. That's what Lang lakara is lung. Lung. Example for lung. So lit lakarasya bhavantah jananti khalu bhavati babhuva gacchati jagama Ramah vanam jagama. We have not seen Rama actually going to forest. We have seen that he went to forest. Ramah vanam jagama. Ramah nama ekah raja babhuva. Abhavatna babhuva. In Gita also it comes. Babhuva comes in Gita also. So similarly, we can use Krishna Namaha Ekaha Balaka Abhut. When we are using Ma Bhut, something, there is a sentence in our Rigveda, Ma Bhut. So this is Ma Bhut is nothing but Ma Abhut.
मांग योगे सर्वदा लुंग लकारस्य प्रयोगः भवति. It will be in the meaning of लोट लकार. मा भूत नहीं करना चाहिए आपको ऐसा. मा भवतु इत्यर्थे. महोदय एक प्रश्न अस्ति. Suppose if my daughter wants a book and I have not seen, to use lung, is it appropriate? See, she just wants a book. He has done nothing to buy it, right? You have not seen it. She has misplaced it, which I have not seen. So you can use, if she has misplaced in the past, then you can use it. Okay. Because we have not seen that actually she has misplaced it or not, or given to some friend. You have not. So that's in what that you case, we are using lang lakara, Mahodaya. Maya na drishtam. See, lang lakara is generally used because it is easier. So rather than confusing in 3 bhutkalas and 2 bhavishyat kala, we have focused only on 1 bhutkala and 1 bhavishyat kala. But grammatically, as per the Sanskrit grammar, there are 3 bhutkalas and 2 bhavishyat kala. Maya na drishtam samyak va mahodaya. Maya na drishtam. That is a karmani. Astu. That is a karmani parayoga kata pratyayasya. Aham na dadarsha. हाँ, हम न ददर्श. Aham na dadarsha. ना ददर्श तो बालक न ददर्श. दर्श का उत्तम पुरुष आपको बोलना पड़ेगा. Same, isn't it? I have to check. I don't remember, to be honest. Darsha. Pashya. No, in case of Prapashya. lit lakara is darshayamasa. Darshayam babhuva. That's why it comes in lot of Ramayana shlokas that Darshayamasa. Now, darshayamasa is using in the Pratham Purush Ekvachan also and in the Uttam Purush Ekvachan also. Darshayamasa. Darshayamasa. Okay. अस्तु. तर्हि 10 लकाराः अपि भवन्ति यत् भवन्तः सर्वे जानन्ति. टित् लकाराः, ङित् लकाराः, 6 लकाराः टित् लकाराः सन्ति, 4 लकाराः ङित् लकाराः सन्ति. आहत्य 10 लकाराः सन्ति. एतेषु सार्वधातुक लकाराः लट् लोट् लिङ् लङ् 4 लकाराः सार्वधातुक लकाराः. लिंग लकारे केवलं विधिलिंग लकार एव सार्वधातुक लकारः. शेषः आर्धधातुक लकारः. लिट् लुट् रुट् लुङ् लृङ् आश्रलिङ्. इदानीं पाणिनिना ये सूत्राणि दत्तानि तेषाम् अथवा तेषु किं किं सन्ति. How do we do the artha of the particular sutras? So one gives is a sanya. He just gives us the name. Like adengunaha. At and eng pratyahare ye shabda ye varnaha santi. A and O are called guna varnaha. This will not change anywhere in the Ashtadhyayi. This guna varna remains same. And he has just classified the guna varnaha. Now said what to do, where to use the guna varnaha, where. Then he gives the vidhi sutra that you have to do guna varnaha in like sarvadhatuk ardhatukayoho. Here you have to do the guna. He just said this. So this is the vidhi that you have to do guna. But kasya sthane कर्तव्यम परिभाषा सूत्रम इको गुणवृद्धिः इकस्थाने गुणः तथा वृद्धिः भवति. केवलम इकस्थाने
इक् वर्णस्य स्थाने एव गुणः भवति, इक् वर्णस्य स्थाने अपि वृद्धिः भवति. So this sanya and paribhasha will be throughout, will be the same. It will not change. If I say guna karaniyaha, it guna, if I say guna, it will always mean that it will be a, and o. And in which place I have to do the guna, it will always be in the ikasthane, iko guna vruddhihi. So ikasthane eva guna bhavati, अन्य स्थाने न भवति. But कुत्र कदा कर्तव्यं? विधि सूत्र यदा यस्मात् यत्र यत्र विधीयते तत्र तत्र एव करणीयम्, अन्यत्र न करणीयम्. या सार्वधातुक आर्धधातुकयोः इति सूत्रमस्ति. यदा पित् प्रत्ययः भवन्ति तर्हि इगन्त अङ्गस्य सार्वधातु गुण भवति इति सूत्रम् अर्थः अस्ति. So it means if the anga is an iganta ending with a eu ri, maybe it is an harsva or dirgha, then it will have replaced by the guna varna. It will be, if it is an ikara, it will have an ekara. It will be an ukara, it will have an okara. If it is a rakara, it will be an ar. Okay. Like So this is- ni dhatu nayati हाँ, यथा नी धातु अस्ति, nayayati. नयति, आदौ तो नी धातु अस्ति, तेन सह वयं शप् प्रत्ययस्य योजनं कुर्मः, तेन सह तिप् प्रत्ययस्य योजनं कुर्मः. तर्हि नी प्लस शप्, फर्स्ट इट विल बी सार्वधातुक आर्धधातुकयोः अनेन सूत्रेण गुणसंज्ञा भवति. अङ्गस्य अन्तिम वर्णस्य, नी अंतिम वर्ण अस्ति इकार, दीर्घ इकार. दीर्घ इकारस्य एकार आदेश भवति. तो ने भवति, ने and a. So then after ne and a, then it will be a sandhi karya. Echo yavayavah nayati, aya adesha and nayati. So sanya, vidhi and paribhasha. This sutra tells kasya sthane kim bhavati, and each sutra will tell sthani and adesha and nimitta. Kasya sthane kha adesha bhavati, kena nimittena bhavati. Ta eko yanachi iti asti sutra. Tari ikaha iti shashti vibhakti. Ikaha sthane यण आदेश भवति. यण इति प्रथमा विभक्तौ भवति. यण भवति कदा भवति? अचि परे. अचि सप्तमी विभक्ति. तथा स्थानिनि भवति, निमित्तं भवति, ते सर्वदा सप्तमी विभक्तौ भवति. इको यण अचि, इकः यण अचि, इकः षष्ठी, यह आदेशः अस्ति सर्वदा प्रथमा विभक्तौ भवति. यस्य स्थाने अस्ति स षष्ठी विभक्तौ भवति. यह निमित्तः अस्ति सर्वदा सप्तमी विभक्ते भवति. That you will please keep in mind, even if it is Sandhi Rula or in the Ashtadhyayi Vyakaran, you please keep it in mind, if any sutra you come across, find the sthani, adesha and nimitta. For example, she muchadinam. So she muchadinam. she pare, sh pratyay se pare, muchadinam anganam ti numagam bhavati. Numagam iti uparitah anuvrutti agacchati. So please, you have to take this thing into mind while going through the sutra patha. For example, I'll tell you, it is not written here, but I have tell you. For example, I have just told you about sarvadhatuk ardhadhatukayoho. Sarvadhatuk तथा आर्धधातुक प्रत्यये परे, आर्धधातुकयोः is the saptami dvivachana. It is the nimittam asti.
सार्वधातुक आर्धधातुकयोः इति एव सूत्रमस्ति। तर्हि किं कर्तव्यं? सार्वधातुक आर्धधातुकयोः अस्ति चेत् किं कर्तव्यं? तस्मात् पूर्वम् एकसूत्रमस्ति मिदेर् गुणः। मिद् इति धातोः गुण भवति इति तत्र लिखितमस्ति। सो गुण तस्मात् इदानीम् एव युज्यते। सार्वधातुक आर्धधातुकयोः गुण भवति। Now, just if you go a little bit up in the first one, we'll have the Sanya Sutra, Adhikar Sutra called Angasya. Angasya. So, Angasya will be an Adhikar Sutra. It will cover more than 1 or 2 chapters. So, Adhikar Sutra, Anuvrutti, like Pratyayaha is an Adhikar Sutra. It will continue for 3 chapters. It have long effect. So whatever is told here is Pratyayaha. Mahodaya, Whatever is it possible to give with example, Mahodaya? It will be Which easy one? to understand. Which one? Which example? What? Any example, Mahodaya, for Sarvadhatu, Ardhadhatu? I am coming. I have just gone Okay. ahead and I'm coming back. This is just a step by step. We are just discussing this thing, so I thought I might as well tell you about this. Now the thing Pratyayaha. भारती भगिनी प्रत्ययः विषये भवत्याः प्रश्नः आसीत् खलु? तिङ् प्रत्ययः कुत्र विधीयते? आत्मनेपदी प्रत्ययः कुत्र भवति? परस्मैपदिनः कुत्र भवति इति भवत्याः प्रश्नः आसीत्। तत्र अस्माभिः द्रष्टव्यं, यदा आदौ अस्माभिः इत् संज्ञा कृतं खलु, तर्हि इत् संज्ञायां तथा स्वरस्य अपि भेदः अस्माभिः दृष्टः। स्वरित् उदात्त अनुदात्त अथवा उदात्त अनुदात्त स्वरित् एते भेदः सन्ति स्वरस्य। So please listen carefully. अनुदात्तंगित आत्मनेपदम् यस्य प्रत्ययस्य अथवा धातोः ङकारस्य अन्तिम ङकारस्य कख गघ ङकारस्य इति संज्ञा भवति हलन्त्यं सूत्रेण। कख गघ अङ् अथवा फॉर एग्जांपल शिंग स्वप्ने इति धातु, डिंग दयते इति धातु, डिंग शिंग, these are all गीत लका गीत धातवः। यस्य ङकारस्य इति संज्ञा भवति। So wherever you find that there is an it sanya of gakara, there will always be atmanepadi pratyahanta shabda. For ding, it will be dayate. Shing, it will be shete. Dayate, dayete, dayante, shete, shayate, sherate. So first we have completed is the git. Now we have to look when you see go through a dhatu patha. If it is a swara saswara dhatu patha, you will find that some are marked, like anudatta is a line below and swarita will be a top line, two lines or one line, horizontal and vertical line. So one which is underlined a particular swara, so it will be called anudatta. Uddata, there will be no sign, nothing. So anudatta. So what we have done, for example, edha dhatu asti, edha. Right? This is basically, I'm just writing here, I'll remove it. Here I have written, so here, edha vruddho. As you can see here, not coming, so both of them are not coming. So just understand that this is edha
having a anunasika akar. And S, because I have marked S as anudatta. Yasya swarasya itsanya bhavati. Yada saswaraha anudattah bhavati. तस्य धातोः सर्वदा आत्मनेपदी प्रत्ययः भवति। महोदय अत्र एध हाँ, अनुनासिक एध अस्ति। प्रकारस्य उपरि मैं न टाइप कर्तुं शक्नोमि न इदानीं। मया अवगतं धकारस्य उपरि अनुनासिकः अस्ति आम् इति तदर्थं तत्र हीत् संज्ञा भवति। आम् धकार उत्तर अकार अस्ति। तस्य पूर्व वर्णः अनुदात्तः भवति। न अकारः यस्य संज्ञा भवति स एव अनुदात्त भवेत्। पुनः पुनः हिंदी तनु गुजरातीમાં સમજાવું। આ એધ ધાતુ છે, એધ ધાતુમાં આપણે અનુનાસિક અકારની સંજ્ઞા કરી। अनुनासिक आकार जे छे ए ज आकार अनुदात्त होवो जोईए। यह कोऽपि स्वरस्य इत् संज्ञा भवति सस्वरः अनुदात्तः भवेत्। अस्तु। नॉट द बिफोर, जिसका मैंने इत् संज्ञा किया है वही स्वर। ओके, स्वयं। आम आम आम। उसका यदि दूसरा स्वर यदि हम देखेंगे वो क्या दिखाता है, वो आप आगे पढ़ेंगे, वो इट संज्ञा इसमें इडागम होगा या नहीं होगा वो दिखाता है। यदि कोई भी अब धातु अभी आप पढ़ते हैं, उदात्तः, अनुदात्तेतः, उदात्तः, स्वरितेतः यदि करके आया, उसमें फर्स्ट उदात्त जो है वो इडागम दर्शाता है, और सेकंड जो अनुदात्तेतः, अनुदात्त इतः, अनुदात्तेतः वो आपको दिखाता है कि आत्मनेपदी इसमें है। उदात्तः, स्वरितेतः, उदात्त है मतलब उसमें इडागम होगा, स्वरितेतः ही से उसमें उभयपदी प्रत्यय होंगे, और उदात्तः, उदात्त होगा तो कर्तरी पद, परस्मैपदी पद। उदात्त में इडागम भी होगा और इसमें परस्मैपदी प्रत्यय होंगे। और लब धातु महोदय लभते समते समानमेव लभ इति अस्ति। अत्र बाध्रु इति धातु अस्ति, अनुनासिक ऋकारस्य इति संज्ञा भवति, सः ऋकारः अनुदात्त अस्ति। तर्हि अनुदात्तः, अनुदात्तेतः, we'll just change the name of अनुदात्तेतः, this अनुदात्त अधिकम इत, अनुदात्तेतः, इसका आत्मनेपदम्। Here ऋकारः अस्ति महोदय, बाधते इति धातु अस्ति। Badhra is the original form. Okay. After the it sangya, we have removed anunasik rukara, which was anudatta. Badh iti avashishyate. तर्हि तत् धातुः आत्मनेपदी भवति। हाँ, यस्य अनुदात्तः स्वरस्य इति संज्ञा भवति, यथा अथवा यस्य गकारस्य इति संज्ञा भवति, सः धातुः आत्मनेपदी प्रत्ययः प्राप्नोति। आं महोदय, धन्यवाद। क्लियर अस्ति इदानीम्? आं महोदय। अस्तु, तर्हि उभयपदी प्रत्ययः स्वरित इत कर्तृभिप्राये क्रियाफले यस्य स्वरस्य इत् संज्ञा भवति, यदा स स्वरः स्वरित अस्ति, अथवा तु तत्र अनुनास, तत्र ञकारस्य चवर्गस्य पंचम वर्ण तस्य इत् संज्ञा भवति, सः धातुः उभयपदी प्रत्ययः प्राप्नुवन्ति। मतलब परस्मैपदी अपि भवति, आत्मनेपदी अपि भवति। तथा अत्र महोदय, फॉर ऑल उभयपदी धातु इत् संज्ञा ञकारः एव भवति खलु महोदय?
Not that is what there are two conditions. First, in the Yakara Saint Sangya and Yakara Saint Sangya, and then either Yakara Asti Chet Tasya Sangya, यदि Yakara Nasti, तत्र यदा स्वरस्य संज्ञा भवति, अनुनासिक अचस्य संज्ञा भवति, सः स्वरः स्वरित स्यात्. As we have seen in the Anudatta Swara will have an Atmanepadi. In here, Swarit Swara will have Ubhayapadi. I know I am being very technical here, but I don't have a choice here. Okay, I have to and give the answers to my Bhagini who has asked me this question, and it is my duty to answer. I am trying to be as easy as possible. महोदय, अत्र उभयपदी धातु कृते किमपि उदाहरणं दास्यति वा? डुपचश् पाके अत्र पश्यतु. डुपचश् पचति पचते. अत्र चकार उत्तर अकार अस्ति. चकार उत्तर अकार अस्ति. षकारस्य इति संज्ञा भवति हलन्त्यम् इति सूत्रेण. अत्र चकारोत्तर अनुनासिकार अस्ति. सः अकारः स्वरित अस्ति. अत्र पश्यतु मया लिखितं स्वरित. चकारोत्तर अकार अस्ति, सः अनुनासिक अस्ति, सः स्वरित अस्ति. सो तस्यापि लोपः भवति. अत्र डु इति गच्छति आदिर् टुडवः अनेन सूत्रेण. तर्हि पच इति एव अवशिष्यते. तर्हि पच धातु कीदृशः धातु? स्वरितेतः धातु, अनेन उभयपदी धातु. स्वरितेतः. We have to, when we go through a dhatu patha, we should be able to identify which pratyayas this dhatu will have. If this dhatu doesn't belong into over two, it is neither an anudatta swara, neither a swarit swara, then only swara left is a udatta. If there is an udatta, it's sanyaka, अथवा तो ज्ञकार विहाय अन्य कोऽपि हल अस्ति, सः स्वरित तत् परस्मैपदीयः भवति. शेषात् कर्तरि परस्मैपदम्. कर्तरि परस्मैपदम्. कर्मणि न. कर्तरि परस्मैपदम्. कर्मणि सर्वदा आत्मनेपदमेव भवति. खलु? कर्म कर्तरि एव परस्मै भवति. सः गच्छति, बालकः गच्छति, बालकेन गम्यते. इट इज नॉट गम्यति. For this we have to take the aupadeshika dhatu and we have to identify exactly. Try and do. I will be sending a dhatu patha. Mahodaya. I will give send a griha dhatu patha. Who will do the Griha Patha? Telling me I give Griha Patha. Who will do Griha Patha? Okay. So, Sheshat Kartari Parasmi Padam. So, like Labha, Vanda, Seva, Adaya, say Sarve, Atmani Pratyaha Eva Bhavanti. Yatha Atra Anudattaha Bhavati, Yatha Kutrapi Geet Bhavati. Sarvada Atmanepadinaha Bhavanti. यह पठ क्रीड चल लिख सर्वदा एव परस्मैपदिनः भवन्ति. तत्र उदात्तः उदात्तेतः भवति. परन्तु ये स्वरित ईत अस्ति ते उभयपदिनः भवन्ति. And where to use a परस्मैपदी रूपम and where to use आत्मनेपदम in the उभयपदी? That is a big question. माता पचते और माता पचति. Where to use? कर्तृभिप्राये क्रियाफले. क्रियायाः फलं कस्य समीपं गच्छति? माता पचति. यदि माता एका एव अस्ति, गृहे अन्य कोऽपि नास्ति, स्वयं कृते एव पाचनं करोति, तर्हि माता पचते. आत्मनेपदी रूपम्. आत्मने एव करोति खलु.
परंतु गृहे अन्य सदस्याः अपि सन्ति, सा अपि खादिष्यति, पर अन्य सदस्याः अपि सन्ति, तर्हि माता पचति। कोऽपि बालकः कुत्रापि गेस्ट हाउस मध्ये भवति, सः मैगी पचति, पचते, नॉट पचति, स्वयं खादति खलु मैगी। यदा तस्य मित्राणि सन्ति तर्हि पचति भवेत् तस्मिन् समये, सा यदि एका एव अस्ति चेत् पचते। So you keep this in mind, which root to use in the ubhayapadi dhatu. क्रियायाः फलः कुत्र लभ्यते इति अस्माभिः द्रष्टव्यम्। So this is a vikarana pratyaya, what we have seen. So all the gana apart from vadi and churadi gana have been assigned a different vikarana pratyaya, and kartari shap is the default sutram. So that for those ganas or for those dhatus, for example sanadantya dhatavah, सनादि प्रत्ययानां योजनेन ये धातवः अस्माभिः निर्मितं, येषां कृते कोऽपि गण विकरणं नास्ति। अतः यत्र यत्र कुत्रापि न प्रदर्शितं, न उक्तं, तत्र तत्र सर्वत्र शप् इति विकरण प्रत्ययः भवति। यदि णिच् प्रत्यय यदि भवति चेत् पाठि इति धातु भवति, तेन सह णिच् प्रत्यय पठ प्लस णिच् प्लस शप प्लस ति इति रूपं भवति। णिच् प्लस शप पाठयति। Okay, so bhavadi gana shap, then kartari shap. I have mentioned the sutram also. Gana, so vadi gana kartari shap, vikran will be shap. Adadi gana shap will be mentioned, but it's a look. Adi prabhutibhya shap. जुहोत्यादि गणे शप श्लुः, शप अस्ति परन्तु तस्यापि लोपः भवति, श्लु भवति। जुहोत्यादिभ्यः श्लुः. So in both the cases you cannot see the vikarana pratyaya. दिवादिभ्यः शन, स्वादिभ्यः श्नुः, रुदादिभ्यः शः, रुधादिभ्यः शन श्नम्, तनादिभ्यः उः, त्र्यादिभ्यः श्ना, चुरादिभ्यः णिच् and शा, both. These all we have to remember. Okay, then only we can go ahead in making the prakriya. महोदय, एकः प्रश्नः अस्ति। Well, वयं विकरणप्रत्ययः अत्र दृश्यते, किन्तु यदा लोपः भवति तदा किमर्थं तत् विकरणः ददाति पाणिनि? लोपः भवति तस्य कारणमस्ति। तत्र अधिप्रभृतिभ्यः शप् इनेन सूत्रेण न लोपः कृतः। तत्र जुहोत्याभिः अपि शप् अस्ति, तत्रापि लोपः कृतः। But each time he does the give a different word for luka and lopa and shlu. It has a different meaning. So But finally, eva tishtati khalu mahodaya, most of the ganas. Why? For example, in ad dhatu, there is no vikarana pratyaya. Ad and ti. So the rupam will be atti. Asa and ti. Asti. There is no vikarana pratyaya. मम प्रश्नः एवम् अस्ति, केन कारणेन दत्तम्? यदि लोपः भविष्यति तदा लोपः भवति, परन्तु केन कारणेन कर्तरि शप् अनेन कर्तृ कारणे शप् इति दातव्यं भवति। कर्तृ अधिकारे क्रिया कोई करता है, कर्ता हिसाब से है, तो उसमें बाय डिफॉल्ट कर्तरि शप् लगेगा, लेकिन उसका लोप हो जाएगा या लुक हो जाएगा।
मतलब कि कुछ विकरण होना चाहिए, फिर बाद में उसका लोप हाँ, या सार्वधातुक प्रक्रिया में सार्वधातुक हम लोग किसको बोलते हैं? लट, लोट, विजिलिंग और लंग, 4 लकार में विकरण प्रत्यय होगा, वो होगा ही होगा। उसके पहले आप जोड़ नहीं सकते। अच्छा, अच्छा। उसके बाद में लोप कर दीजिए, वो अलग हो जाएगा। उसका करने का कारण है, उसका कोई डिफरेंट कारण है। वो जैसे जैसे हम प्रक्रिया में आगे बढ़ेंगे तब तक, जब जब आएगा तब तक समझ में आ जाएगा। But it should be there. वो शुड बी देयर इन द सार्वधातुक प्रक्रिया। Ah, So what is a shit pratyay, shit vikran pratyay out of this? Shit vikran pratyay, can you tell me? Shit vikran pratyay. चकार से तालव्य सकार। हाँ, so मैंने इतने विकरण जो लिखे हैं यहाँ पर, इसमें कितने विकरण शीत हैं? Tap, shing, Shing. Where I have written shing? हाँ, shan, no, shan, no, shan Flu. महोदय। No, पुरानी भी आ क्षिप् जाएगा। न महोदय। किम? पुनः एकवारं वदतु, केन उक्तम्? एक्सेप्ट तनादि उः सर्वे षित् प्रत्ययः। हाँ, अत्र णिच् अपि अस्ति। हाँ, So, नीच अभी शप नीच अस्ति। प्लस शप्। and this is only आर्थ धातुक प्रत्यय, उ। Uhu basically is a juice pratyaya. Not here. Uhu is the vikran pratyaya only. So uviyaya sarve vikran pratyaya sarvadhatuk pratyaya. Uhu vihaya. Because sarvatra eva shakarasya itsanya bhavati khalu. Atra shap asti, shan asti, shnu asti, shah asti, shnam asti, shna asti. Trapi shap asti. In all the vikran pratyayas except tanadigana, all the are sarvadhatuk. But in the Tanadigrana, only 10 dhatus were there, so it has been also included in the Sarvadhatu Prakriya. Okay, understood? yes महोदय। हाँ, दूसरे भी बोले, खुल करके बोले तो मुझे मालूम पड़ेगा कि समझ में आया नहीं आया। आम, आम। So now we'll learn little about the Prakriya or what are the Sutrani. So we'll start with Lasya. Ting Pratyayaha साधारणतया डायरेक्ट न युज्यते धातुना सह, प्रत्यक्षः न युज्यते साक्षात्. So first it has to be lakara pratyaya. यथा gam plus lat, gam plus lot. तत्र लकारस्य इत् संज्ञा भवति, लकारे केवलं ल इति अवशिष्यते. तत्र लस्य स्थाने तिङ् प्रत्ययः विधीयन्ते. लस्य स्थाने, so लस्य is a सूत्रम. लस्य स्थाने इति तप्तझि सिप्तस्थ मिप्वस्मस् तातां च था सातां ध्वम् इड्वैमहीं इति प्रत्ययः लस्य लकारस्य स्थाने विधीयन्ते. अतः तेषाम् अन्य नाम अस्ति लकार प्रत्ययः. So always keep this in mind. You cannot use gum plus ti. You have to start with gum plus lat or gum plus lot, gum plus lung. Then lung को हटा करके तिप्तस झी सिप्तस्थ, whatever purush you want. So these are the basic pratyaya. This is tiptas ji. This is a sutra, and this is what we have done out of this. Tiptas ji siptastha mitvasmas ta atam jha ha satham dvam itvahi mahi. So rittle, ringle, rit already having that lakara pratyaya mahodaya. These are different because they will be have an idagama and there will be a lakara pratyaya called sya. This is not a vikaran pratyaya. We are now studying the sarvadhatuk prakriya, so we'll just focus on these 4 lakaras. Okay. When we'll study
the lit lakara will be an ardha dhatuk lakara, then we'll do the difficult their discussion there. So lasya la parasmai padam. So all this tig pratyaya starting from tiptas, jhi, sipthastha, mipvasmas are called parasmai padi pratyayas. Laha parasmai padam. Basically, he wanted to state initially that all lakara pratyayas are parasmai padi pratyayas. Lasya sthane ye vidhyante te pratyayah parasmai padinah bhavanti. Then now the next sutra comes tanganam atmane padam. So starting from the ta, tanganam ending with tang pratyaya. We are learning from ting pratyaya, but for the atmane padi, it is starting from ta and ending with ga. Tang. So for tanganam atmane padi sanya bhavati. All tangana pratyaya, tanga pratyaya are atmane padi pratyaya. I am teaching you very gradually and very slowly. You will find sometime it is very basic, but I don't want to rush you through in the Panini, right? It is very essential that you thoroughly understand. Even if we take 1 or 2 classes extra, I don't mind. Okay. So this 18 ting pratyayas we get from this sutra tiptasji. Te pratyayah iti pratyayah lakarasya sthane agacchati. Lasya. And then eteshu prasama nava pratyayah te parasmaipadinah अन्य नव प्रत्ययः आत्मनेपदी प्रत्ययः सन्ति. So even Shatru Pratyaya and Kwasu Pratyaya, the Kwasu Pratyaya and Kanach Pratyaya will be added at the time of lit lakara. So this comes in the time of lit lakara. We are not touching that. So just remember Shatru and Shanach as a Shit Pratyaya. So Tanganam Atmane Padam. So lit lakarasya sthane Kwasu and Kanach adesho bhavati. So lit lakaras we are not taking, but as this Kanach I have mentioned here, Kanach, and Kwasu, just remember that these are ordered in the place of lit lakara. Now we see there are subantas. There are 21 subantas and only 9 lakaras, 9 purushas. Right? Pratham purush, ekvachan, dvivachan, bahuvachan. Then kutra saha yoktum shaknumaha vayam. How to interact between these two? Where can we put anything in any? Can we put a balaka gachami? No. Can we go tvam gachati? No. Then he gives the sutrani. So out of this 9 what you are getting table, a tani tingas trini prathama madhyama uttamaha. Out of the 3, there are now indicate the purusha. So out of the first 3 is called prathama purush, then madhyama purush, and then uttama purusha. So here prathama purusha, madhyama purusha, and uttama purusha. Tani ekvachanam, dvivachanam, bahuvachanam. These are also divided into tani ekvachanam, dvivachanam, bahuvachanam. Now, vibhaktischa, we have already learned this sutram while we were doing it sanya. Na vibhaktau tusmaha. Remember? Sup and ting pratyayas are called Mahodaya. vibhakti pratyayah. तर्हि तस्मिन् विभक्ति प्रत्यये तस्य सकारस्य तथा तवर्गस्य मकारस्य इति संज्ञा न भवति. So vibhakti pratyaya sup and ting. Now which two entered? Say yushmad upabade samanadhikarane sthalinyapi madhyamaha. So yushmad shabda अथवा तस्य यदि भवति चेत् नापि भवेत्.
परंतु सः सर्वदा मध्यम पुरुषेण सह एव आगच्छति। युष्मत् पद त्वं युवाम यूयम। So in the pratham purusha, only in the karta arthe, now we are talking about the kartari only. तो कर्ता में केवल मध्यम पुरुष में सिर्फ यही आएगा त्वम युवाम यूयम। Then similarly मध्य में उत्तम पुरुषः उसो अस्मत् उत्तमः। अस्मत् जो शब्द है वो उत्तम पुरुष में ही आएगा। अहम आवाम वयम। So these two are blocked. You cannot use any other word with that. Yushmad is fixed for the Madhyam Purusha. You cannot change. Aham gachasi na nahi aayega usme. Aham khadasi nahi aayega usme. Vayam gachatah nahi aayega usme. Please note, it only Yushmad pada comes in the Madhyam Purusha. The Prathama Vibhakti. We are doing about the Karta, so only the Prathama Vibhakti of the Yushmad pada, Tvam, Yuvam, Yuyam, will come with the Madhyama Purusha. Gachasi, Gachatha, Gachatha. Similarly, Yushmad Padasya Prathama Vibhaktau, Aham, Avam, Vayam. Aham, Gachami, Gachavaha, Gachamaha. It cannot come with a Prathama Purusha. So these two are blocked. Madhyam Purusha and Uttam Purusha are blocked. So apart from Yushmada and Asmada, Yat Kimapi Shabdaha Bhave, Te Sarve Shabdaha Pratham Purushaha Eva Bhavati. भगवान शब्द भी है वो भी प्रथम पुरुष में ही आएगा। भगवान भी हमको चेंज नहीं कर सकता है, यहाँ पर हमारी जगह से नहीं उठा सकता। सीताबाद उत्तम पुरुषः, मध्यम पुरुषः, प्रथम पुरुषः। When I am talking to you, you come मध्यम पुरुषः, साक्षात हम वार्तालापम करोमि। And third purusha is the third person who I am referring to. I am talking to you about some boy who went or who is going. Balakaha gacchati. You are not a balakaha. I am not a balakaha. I am talking about someone else who is going. Uttam purushaha, madhyam purushaha, and pratham purushaha. So the one who is talking is called Uttam purusha. One who is he is talking to is madhyam purusha. And who is being talked is Pratham Purusha. समझ में आया इतना? So Sarvanama Shabda also comes under the Prathama Purusha. All in the first Pratham Purusha. Pratham Purusha eva. Saha gacchati eva. Saha gacchami na gacchati. Saha gacchami api na gacchati. Saha gacchati eva bhavati. Yashmad Shabda सर्वदा मध्यम पुरुष, अस्मद शब्द सर्वदा उत्तम पुरुषः। तान एतयोः विहाय यत् किमपि भवेत् प्रथम पुरुषः एव। So now you keep in mind that हम आगच्छति इति न भवेत्, हम आगच्छामि, हम गच्छामि। Okay, बालकः गच्छति, सहा गच्छसि। Please keep this in mind. We talk this. सहा गच्छसि कः महोदय? सहा गच्छति एव खलु? सहा गच्छसि, त्वं गच्छसि. त्वं गच्छसि. And one little bit to of this thing, when I am asking a question, कः गच्छसि, then when you are replying, अहं गच्छामि. त्वं गच्छसि, अहं गच्छामि. So when I am asking you is in the Madhyam Purusha, you will always reply me in the Pratham Purusha. Because we are not... Purusha Mahodaya. Sorry, Uttam Purusha. So we are not talking about the Pratham Purusha here.
अहं न गच्छामि एव सः गच्छति सः हाँ एतत् ना, when we are भवति talking न? about Yashvad and Uttama Purusha, उत्तमम् हाँ, when I am आम् talking to you, you'll always reply me in the Uttama Purusha only. ओके त्वं गच्छसि किम्? आं महोदय अहं गच्छामि. त्वं पठसि किम्? न महोदय अहं न पठामि इति. Some bit samne samne it is एग्जैक्टली Ushmatan. सामने सामने हम बोलते हैं तो हमेशा मध्यम पुरुष में बोलना चाहिए. ये जो हम लोग के मगज में है कि वो अपमानजनक होता है देना, ये गलत बात है. कभी कालिदास ने भी बोला है, भगवान भी उसमें यूज किया है और त्वम भी यूज किया है. और हमारे बहुत से श्लोकों में, स्तोत्र में त्वम आता है. गणपति स्तोत्र में देखिए या कोई भी स्तोत्र में त्वम आता है. तो वो त्वमेव जिसको माता च उद्देश्य पिता किया जाता, त्वमेव. हाँ, वो जिसको उद्देश्य किया जाता है उसमें हम लोग उसका ये नहीं कि हम लोग उसकी मर्यादा नहीं करते, उसको मान नहीं देते हम लोग. प्रीत्या इट्स जस्ट द मध्यम पुरुष, वी आर डायरेक्टली एड्रेसिंग हिम. it is the like everyone is equal in no Sanskritam. no It's not like it is It's the not like like closeness like closeness. It is like when I am Closeness. talking to you, tvam gacchasi, tvam हाँ, you give me. Like it is not to insult anyone. closeness like how like Closeness. interaction closely like महोदय we tell यहाँ जो Ganamama वन क्वेश्चन, यहाँ जो समानाधिकरण है जो शब्द है उसका क्या मतलब होता है? समानाधिकरण का मतलब ये होता है कि यदि क्रिया का भी मतलब वही होता है. गच्छसी मतलब कोई जो मध्यम पुरुष का वचन है वो भी, और जो युष्मत् पद वाला भी जो है वो भी मध्यम पुरुष को ही दर्शाता है. वो दोनों चीज समान है. तो मध्यम पुरुष तुम त्वम का यूज न भी करो, केवल गच्छसी बोलो तो भी गच्छसी मतलब मध्यम पुरुष में ही होता है. उसका ये मतलब इम्प्लाइड. हुआ, इम्प्लाइड है. गच्छ में। उसके साथ में और कोई नहीं लग सकता. हम गच्छसी नहीं आएगा उसमें. Apanam gachasi kalu. If I ask, that means I'm asking you whether you're going to the shop. हाँ हाँ. So he's not talking to Mr. Modi in Delhi. He's talking to you. Apanam gacchasi kim iti. Mahodaya, Bhavan is used only in Madhyama Purusha. Bhavan. That is no. Bhavan is not used in Madhyam Purusha. Bhavan gacchati. It's not Bhavan gacchasi. Gacchati is always in Pratham Purusha. Bhavan. Bhavan bhavati is always in the Pratham Purusha, but it used sometimes in the place of the Madhyam Purusha. So as कि भाई there is also applicable not to give respect and anything. हम लोग किसी का अपमान नहीं करते यहाँ पर किसी का. But this is a way of talking in Sanskrit because in no other language there is a Madhyam Purusha. It's either महोदय me and you. महोदय अत्र शेष उपपदे उपपदे इत्युक्ते किं वदति? उपपदे in case of जहां पर मैंने उसको बोला नहीं है. उपपद मतलब वही हुआ जहां मैंने बोला उक्तम च न उक्तम च अनुक्तम च. एवम् अस्तु. हाँ, सर्वदा प्रथम पुरुषः भवति. सो गच्छति तेन सह सर्वदा प्रथम पुरुषस्य उपयोगः एव भवति. अन्यत्र न भवति. युष्मदुष्मदयोः न भवति. सत्यम्. तर्हि वयं स्थगयामः किम् अत्र समयः अपि गतितः. सो